Okay. Jab straight. Jab straight. Jab straight. Jab straight. Flip hook. Jab. Jab. Last day. One more. Upper hook straight. Upper. Hook. Two. Last. Straight to upper. Straight. Upper. Straight. Hook. Upper. Da. Prato. Bawa pa ako yung paa mo. Suot mo sapatos mo. Hindi nawawala na yung Sakit ko eh. Naguglat yung ano yun. Baka may gout ka na yan pagka uwi mo. Talampakan mo. Natakot. Kasi nagsuot ka sapatos yung pan-training niya, pwede isipa. Yeah. Sila dito, pinasa sapatos ko, wala. Kasi, pero okay din yan, pag nasanay ka dito, talagang kalyo mo. Kapal. Pag tumama sa mukha, talaga naman. Kapal. Baka kumuha. Gas, gas. Tayo, Ben. Wawa, wala na. Ah. Straight to upper. Okay, straight. Power. Ha. Ja. Ha. Last. Okay, upper. Hook. Upper. Hook. Straight. Pag tinanong sabi mo, Upper. sa nagano tayo, nagbaliktad tayo parang goda. Upper. Upper hook straight. Ba naman yun? Upper hook straight. Upper hook straight. Upper hook straight. Upper hook straight. Kinachat nga ni RB yun eh. Upper hook. Jab straight hook upper. Kinachat ni RB, kaya yun di ko nakita gago ni RB. What? 1, 2, 3, 4. Wala ano, Ay. nakakita mga ano. Jab straight hook upper. Jab straight hook upper. Ha. Wala ako pa slow. Ay, jab. Ay. Apat. Last, mabilis. Power. 2. Power. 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 Last. Sarap. Sarap.